Kot ku owadan Jah ye mim Job towaken kendon ku mbet ye minggi mimo kondon. Kowek kaneyam bet ye ya anam andanip ku bop naiban wat keri aron korem kandanip. Kot ku ye minggi owat nima karup ya nen kowona monon ku ye ya mbet bop ni ya bududan de bindi ye dowat monon. Kipike nima karup 1 billion bududan de ariyip ku Yesu Keresu ye yoman wenip. Kot ye wengaom ku buk kaningip. Ku ye buk ku Yesu Keresu mbet komo komo kamenapon ye wengip nima karup kumarewa andowe ye yoman winiwen ye wengip kui. Wenge tak mandamu ke buk lukyambet. Theophilus, andowon jirimbet mene kibike. Komo keron ku nembet ongme andange kori epya wongan ku kei. Wenge epkat kere Yesu ya anam andi tare wop keri eman. Caesar Augustus pet Rome onon. Kwane Herod pet Judea onon yaron mom ku God pet Angel Gabriel ya yet mona kambong Nazareth karari ambip kinaom wenene karupma yom do brindo ye wonong ko yu Mary ya tak bok wonon. Kani kowe Angel bet yu ya yet mon. Mary, unap. God pet upja amun keruptor. Up ku oyom ip kere ranamingi won anep. Yaningo ku Yesu ande ko anep. Kumara waki ne ku karuma yom dobrindo. Kingin karat mo ku God charom krombet ong manen kowe. Dana karat mo won anep ku God mingi andanip. Ye onim bon ku yimin wandan ban. Kwane Mary ku yaro yu karup kim bonong kurong Elizabeth God pet ong mendone oyo mip keren ja unen. Mary, Mary. Kupku God pet amundare bob kerupton. Nima yana areban. Kupet pande beben ku nedana kapya wombet kubi yedowat jot kamon. Nembet yari manjaningo kangonan. Ye ku ne nende bopni ya purudandi ye kot kowe. Nima karup korem ne ya ku God pet amun gerundon ki andanip. Kuyaron arim bet Caesar Augustus bet wengobon. Nima karup korem rom dan bet onon yambip kin korem om ku aningo bi yeman andon. Kwani kowe nima karup korem ku yi kambong kambong ya aningo bi yedowat wene biwen. Wane Mary ku Joseph ya awani yeman boriwen kowe ye ku yuyom Bethlehem ya aningo kondok winiwen. Kumban ambip korem om ku diriwen kowe tingkaran biwom bet tobriwen. Sibi oni dan jena ku amnom doronip yi sibi ya oni wen. Wane engju ma ku ji ya angka dorone yariman jena biri ku ji ya yuron. Kibike Bethlehem hom ku yip bopni ya ku burudande pindi ye karup wonen. Ye ku yariman keresu. Konande korip yi ku kirot wene wet niwe. Dana ku tingkan animan panggandimbon ombet anggen. Kwane yiku dana wet mene korip. Engju mbet yiya dandon ku kwane tak men mo winiwen. Kumban Mary ku komo keron ya ku ube men memburen. Kwane yarian ku Yesu nen wene yariman ja konande winiwen. Karupma Simeon ja ku kingin karat mbet yet menon. Pop na ban bet yariman bet kinona mananen je karup ku wetminanep andon. O yariman, ewen gudup ne ya ku ana mitkeron kowe ne ya komo yaron arimbet ubi bopnanin ku yimin. Ambolom ku bopni ya purudande bindi ya rup ku wetman ko. God pet iwayop ya amun gerendok. Kwane Yosep yo Mary yom ku yariman ye amop ya tak mon arep kwane ambange doan Gregorip anggon ika Naslet ya winiwen. Kwane Yesu ku web warayo wip kerone anu kwanimaep kwamune buruda andon orok ani dowat winiwen. Kwane orok aron ku dowan gerune yarian ku ika kampong ya winiwe. Yesu ku Jerusalem om dobron kumban yarian ku yigat kerindo. Kumban yegu wetmenindo kowe anggon ika Jerusalem ja onmen mo winiwen. Kwane aronayo mim dowan gerune kuri kuri boyambip tarewo kuk aom de awune wetmip ka yeku yudan ji amop ketmengkandi dan yom dibonip dak mip. Yembet weng it jimin mo inan diman kowe binang giwen. Netana komarewa nupku meni darewo kere ewande ongmup ki. Jip komande neande omip yipat kerindo kowo negu nambe yambiwom kei. Kwane Yesu ku Nasaret ya wene arian ya wengamrendi mo kamon. Yesu ku inamen amunip ye irip kwane kainon. Nima karupyom God yombet ye ya ku beniwen. Inspirational video company bet kyong mon gay. Genesis Project man. Yesu bet komo komo kamana bon yeweng. Kuku book look kyam bet video yeman kumun gingiwen. Kuyaron ku Pontius Pilate ku Yudi ambip kinom onone, Herod Antipas ku Gereriom onone, Anasiom Caiaphas yom ku kuri kuri krok yaron arimbet, God yeweng ku Zechariah yemingi Yon ja danon. Kowe ye ku wede ok yoden ye ogat mom ku dewene pene ku yeweng dak ngiman. Ambra piak koronde amon bime. Patas kerime kwananip ku God pe jip ambrak me ku are nonondandanen. Kwade prophecy man Isaiah bet wongon ku. Karup ma ambon angam bet pande dandanen ki. Yariman manen yekiwan ekwime. Yekiwan jorokmo kerime. Kwane ogat kankubune wunen jiri korem ku tapenip. Ango koremip kotpon koremip ku nire taponmo omanip. Kiwan onitawip ku ongme jorokmo kerenip. Kiwan ari boknadip ku taponmo amunmo omanip. Nima karup korem God pet potniak ku puldande pindi ye kiwan ku wetmanip. God ye norin manen ja ku kyokma wirime. Kwani kowe komo keranup? Karen bet epkat dobob ajob keroka. Maku epkat ipan ye karupcha nonok. Aneman ini yip kangkon kwamune kerime. Kwane tagot pi ye karup ku baptize kerande mene ye ya ka monon. Nup komo keranup? Tex ot penep kaman ye amo puldanap. Nup kangkon komo keranup? Kalma ya ambarakon ye tuti weng dak maip. Anin kowe ot kawe ande kami bet ot pipe. Yip teme ot kadimaip ku yimin andime. Ep ku God pet kinona menewen man keresu de. Negu yipcha okpet baptize keldimai. Kumban kalma manen ku korok tarewop ne areban. Ye awanani ku ne ku yiminban. Ambrom ku janingo ku ambab arigowe. Ye ku kingin garatma yip amo yipet yipcha baptize kelundanen. Ye ku andok pene ye na ku ambiwong pe nonggo pene ye na ku kun ban ban jamot kon jiri pen jilat manen. Kwane yon bet Yesu kangon baptize keruno. Kwane kingkin karat maku on arut arep ye ari wan kubudoron. Kwanone ambit arimbet wengmo menepon. Epku nendana, ninjot toa gendarwo ketan, epja anam ku bimai. Yesu ku web tedi yip kere kore baptize kere kot ye deme ku andowe ambangon. Yesu ku kingkin karat mombet ipninone okyoten angambet monon. Monone kingkin karat mombet nendore ambon anga nen dewonon. Kuyambet Yesu ku aron 40 yip animanip animban mungi modobron. Kuyaron ku saiten bet ambrak mok ande piranande kamon. Saiten bet ye ya yetmon. Ep ku God ye mingi keroka bot ke yetmep ko om keroko ane. Kumban God pet wongon ku nima garup ku animanip mo ane dobraiban andon. Kwane saiten bet ango ambap arimbet nen vene kirot mo onim bon korem ja korok penon. Korem ke nia kawon koe, kane ya konandamin ku, kwane ye ya konanin. Koe nia bu manganep ku, korem ke kaptanin ki. Kumban God pet wongon ku, God ya mo bu manganime, ye yoman mo vinime andon. Kwane saiten bet yegu nendore Jerusalem ja kuri boyambip tarawop aminim dungun anga vene dobron. Ep ku God ye mingi keroka karimbet kuri korong bere. Amborom ku God pet wongon ku God pet ye angels yet manena yimbet ep ja onep tanip andon. Kumban God pe yet mon ku yariman God ya kombon ka mo paip andon. Kwane Yesu ku ye kainon je kambong Nasaret ya bonon. Amki mamun. Amki mamun. Sabat aron karune Yesu ku yekopta ande kuri ambiwom awunon. הוא הוזמן לקרוא ממגילת ישעיהו הנביא. Kwane yarok kimingan de dembon kowe prophecy man Isaiah bet wongon ye book bet ni wen ku ye ya koni wen. Yariman ye kingin ku ne ya doren. Amborom ku kamboknom dan ya weng amun ket mengandi ye deme dowat ku yembet ne korok ari amop ok bune kinon kowe. God pet yet mona manan ku yembet amun kerundanen ku ye dak mi yedowat manan. God ye wengi berep ya wengam birip ku anam gere wonon ge. Yimbet yet niwen. Ku ye weng gunduku Keresu yembet mo andiwen. Negat yip ku yet me wanip. Kapenom jambet kwane kamewen ku keyom kangon kwane kame andanip. Kumban ke anam yet medan gei. Profesi dan ku yi kampong dan bet dowagen ban gerundi mai. Kwanan kwanandon kumbet Yesu ku neku Keresu ki ande prokon. Kumban Nasaret dan yeya anam andindo kerenip nen bene ango arimbet ango den jiri korarande kamiwen. Kumban yeku kadarep yini demombet koronde wonon. Kwane Yesu ku kereri ambip kin aom taon mama kepeniem jiri wonon. Kuyaran ku Rom dan ku Israel dan ja ananang me buldan de dore korip kenambun mo oniwen. Israel dan jidwagen darwop ku kot wet kinon man keresu ku mene Rom dan ja nang me buldan de dore onok andiwet. Kwane Yesu bet okiri onbi ye karup Simon Peter ya ka monon. Neyom ebmotot pet okepet to monde ampapan vene yin monan efde. Ayo ke. Kadarep okepet ya Yesu bet dak manene wengam baranup andi dowat menebiwe. Motot om diberene ji ya ketmengandon. Aron ma Farisiman yom takot bi ye karup yom ku kuri-kuri gerande winiwen. Wene Farisiman ku jembet mo angambet do berene kuri-kuri gere jet mon. God, negu epya eso andan. Amborom ku negu ambarak midan arepan. Takot bi ye karup kuamune keya doboron arepan kui. Animan koronde epya kuri-kuri gereni munop kaptimain ki andon. Andone takot bi ye karup ku jitpopne kuri-kuri gere jet mon. God, neya mimjop kewe, negu ambarak mi ye karup kowe andon. Karup ke God ya jimin mo keron, Farisiman ban. Kanembet yegarep yaningo ari kowanen ku God pet kan kupunanen. Kumban kanembet yegarep kan kupunanen ku God pet aningo yip kerunanen. Motot ke nan vene ok ambap jirimbet on bi yemen ku kamone on be. Yariman, amnom topop ku kamberem buruwen kumban oni mandindo. Kumban, ebet jet mep kowe, kwane kampana nup. James, John. James, John, menanip nupja awandin me, kirot. Kwane yimotot ayop ku onje dabab tarewo bet ambrunok anden. Kwane Simon ku Yesu bet komo kamon ku wet me mene kore. Yariman, neya ku koronde wene, ne ku ambarak mi ye karup kowe. Ep unap. Kipikpet arigu nima karupi ye karup keranep kowe. Keredem ku kabenip ne yipya minime. Wananip ku jip kin ku wat doparanip. Yariman ku jipya biknindo yaron ku ye ande on mime. Arewa kamena pidan ku jidobiri ya wangdaandunime. Yigu korondenip yariman ya minime. Konanip ku yembet yiya mimjob kende kakmanare nonondaandanen. Wane kuri oni karup janingo Jarius ku Yesu ya bandon. Nambi wo mene, ambolom ku ne dada mungkat mimo ku pop nandamun kowe. Yogu be porayo bimo. Nambi wo wanane ku jimino. Eptanagu bopnen kowe, ketmengadi kolokya kwane dan barap. Unap no anamande yugu ong manena wat keranum. Yarus tambiwom aumniwe nima karupu Yudi ameng kamena pip. Yesu ku Peter yom, John yom, James yom, danaju awut kia awana yom pe awunon. Ameng kamaip danaku bob nindo no unuangken. Ne dana. Yaro dembe. Animan ma kondip ko anuk. Komare wageron ko wetniwen ku jenaya dak mai. Aman bet Yesu ku bene bet mone tak ot pi ye karup ma janingo Matthew ku tibre tak ot pi mai pye kombon om tiben. Neyoman mene. Kwane Yesu ku ango anga wene amnom mimo gotya kuri kame boron. Kwane amgi mo karune yembet yeket mengande dan jambet warayop mo kine kore bone ye apasodan geriwen. Karumim ku Simon, yaning ma Yesumbet konon ku Peter. Ma ku Peter je arok Andrew. Ma ku James. Ma ku John. Ma ku Philip. Ma ku Bartholomew. Ma ku Matthew, yaningo ma ku Levi. Ma ku Thomas. Ma ku Alphaeus ya mingi James. Ma ku Simon nupka one dobrem ande nangbon man. Ma ku James mingi Judas. Ma ku Judas Iscariot ambo dangon man kui. Kwane Yesu bet yeket mengkande dan ja jet mon. Kambok nom dan, yip ku God bet amun gerundon. Amborom ku God ye onimbon ku yip man kowe. Kipik mungimo dorip dan, yip ku God bet amun gerundon. Amborom ku yimin mo geranip kowe. Ne kan kubuni yedowat karup yenambet yip ya arut wande damangkandenip, yip ya arewadan andanip ku God bet yip ya amun gerundanen. Kwane jiri man je mon man bet kambok non man det mone epu ne ya dungumi kowe ewot korem kawe andon. Jiri man je mondan kat kerime yip ogat jiri ye yevenu mo dopiri kandiven kowe. שמעתם? הוא לא רוצה להיות עשיר. Yip ya jenambet yip ku karup amunande dak mimayip ku kat kerime. Amborom ku yi aboya anuk kirimbet dudi God yi profesi dan ya yigu ku amune karup amunande dak mimayip kowe. Nembet ke yet mendan kei. Yip bondan ya mimjob doagen kendime. Yip ya arut wandiven dan ya ku amun amun kamendime. Yip ya yewet kondimayip tan ya kuri-kuri kenudime. Kanem bere wangatom ya yaktaroka, angara yip konepko yaktarok. Kanem bet ep yuruk ep kat kandoka, ep kat korogari kandigu kebenap. Konepko kwane naandok. Kanem bet ep ya mene kawe ande kamuptoka kone. Ep jiriman kanwonoka kamone iga kawe andap. Ep towagen jambet jenambet ep ya komo kami maipku yi ya kwane kame. Ma yip ya mimjop dowagen kendi wen yamo, yipet mimjop dowagen kendanipku God pet kakman yip ya kondanende doan. Kudi, ambarak midan kanggon kanembet yi ya mimjop dowagen kendi maipku, neman kanggon kuanimai. Kumarewake, yegu yuya angorondon ki. Yi. Yip ku bondan ya mimjob doagen kendeni amun amun kameni yi ya yip jiripman arapen bangandime. Konanip kumbet kakmandare wop kandenip yip ku God ye dana geranip. Amborom ku God ku eso andimok pan ambarak midan ya amun amun kamiman kowe. הצל אותנו ישוע! Karup jenaya weng jundandap. Weng yundan pan ku epya weng yun dap tan ban. Yena ya nima arewa karup arewa andap. Kwane andapan ku epya kanggon karup arewa andan ban. Yena yi ambarak miya are nonon da andanep ku ew ambarak miya kanggon are nonon da andanen. Yena ya bangandep ko God pet epya bangaptok. Nima karupya awandanep ku God pet epya yewutmo bangaptane ep me naum yewutmo onduknane. Ebet yena ya kumun kingi maap ye at kumbet kandene ep ya kumun kinanen. Worong ma kadare wombet Yesu ya banden. Ep enagu God pet amun gerundon. Amborom gu ep bonenu muko ben gobe. Kedi kanembet God ye wenga wine kandiwen ku amun kerundon ki. Karupke negar kerandit. Yegu keresu manok ande mene veno. Kwane Farisi karup mambet Yesu ya yambi wom vene animan anem ande ka monenone ge yom vene araktia anande dibriwen. Kwane ambarakni wonong ma ku Farisi man jambi wom aumnen. Yuku komo kamanda mun. Kwanune Farisi manku wetmende kore yegarep yet mon. Anamku yegu profesi man karenku. Wonong bet yeya bat menunku. Ambarak mi wonong kowe. Yegar kiron karenkui. Yugu negat kowe kamuptago inande. Karupma yedungumgu ot silwa 500 ip magu 50 ip. Yigu iga koni depan geriwen kowe ot on je karup jiya yetmon. Ot inewaip andon kowe kanembet kubi darewop keranen. Mokuro dungum darewop ye karupkui. Epku jimin mo yetmewen. Epku wonong ke wetpendewo. Ewan bibo manan kumban epku yon ogi yeman okma kobindo. Kumban yumbet yu inokpet neyon ya oge goru yu awungbet aren. Epku neya kubewenep ne korogari olive ambot bunindo. Kumban yumbet baew amun yeman neyon ari bunen. Kwamune gop ne epya ke yetmeptan gei. Yu ambarak mi yemon gu are nononda andon gobe. Yu mimjop dowagen gu darewop keren gi. Kumban kanembet embeng mo are nononda andiman gu mimjop dowagen embeng mo kendiman. Ku ambarak migu are nononda andongi. Kup anamandi mbet burundande nyen konon kowe jewenup mo wene. Konandone dibo anip tanku jigarep yetnon kamiben. Karupke kane komarewa ambarak mi are nononda andanen andiwen. Pane Yesuku dewenene kot pet korokere oni yeweng amun ketmengandon. Ye ketmengande danip ni majena bob anigat ongmena bondanip awat arwa ipne diwe ongmena bondanip puji yom yadabiwen. Mary Magdalene yom Herod deme karup gusa ye wonong Yohana yom Susana yom ni majena yom kui. Ni maji garep ji otpet Yesu awene ya awadip kop yadabiwen. Kuyeronku Erodku ye agrok ye wonong awanon kowe yon bet Erod ya puchun kamone Erod pet ye ku wi aum nen kowon Yesum bet komo kamon ku yon ku wengambron. Kambongen ya ku karup ye bob ongop kanvenip ye ku wonong irip yudanamimo yembetmo. Yesu ku wetmende kore yuya mimjop kendon. Yembet kuyawene yetmon kewetman yarodembe andon. Kwane yegu yarodi borone iga awan ya kondon. Yariman Yesu ya wene kamonime. God pe kinon man keresu ku epte o katma ya metman opte andime. אדון? Kwane yon ye ketmengkade dan bet Yesu ya mene yet niwen. Rabbi. John bet ka mopton ku God bet kinon man keresu ku epte karupma de andon. Iga wene komo wetmeni wengambiriwen ku kwane John ya danime. Karup kanembet ne ya karek mi kerindogu God pet amun kerunon. Kwane kadarep taon ma mayambet Yesu yip ya menebiwe kruwenge dandon. הנה, עכשיו אתה רואה? אני רואה את ישוע. Yongbon ye karup ma wene Job kap kiran mande wonon. Kwane wene kiran men mo wonon ku Job yenagu kiwan anga kiran mon gowe. Karupet devene benip dot kiwe onbet wan mene ane dowan geriwen. Job yenagu dumna chiri ogadembeng mo ari kirobon gowe. Dembon gumban ogipan gowe kokderebon. Job yenagu ogat jikawi chiri kirobon gowe. Dembon gumban jikapet tabuk nandon. Job yenagu ogar amunari kirobon gowe dembe iron gu kap mimim gu andrerip kamon. Koroge komande wet kuruak wengbet nima karup ya dandi map. God bet koro kere oni ye inamen biknim bon gu jipkat keri yeman mo. Kowe nima karup yena ya gu kuruak weng yambet dak mi main gowe yi it kandimok ban. Kuruak ye wengit ku kei. Job kap ku God ye wengui. Nima garup yenagu ogat kiwanangarep. Yigu wengambiriwen gumban. Seten bet mene yininde maum weng amungu kan wonon kowe anamandindo. Yenagu dumnat jiri ogat embe ngari arep kowe wengamberenip kubiyip anam andiwen. Kumban yumburumgu ambap jirimban kowe anamandi ye kombon kamo pane kombiriwini maip. Ogat jikawi wari kiropon ye itku God ye weng wengambiriwen. Kumban ogat jiri ye menembiri gumbet dapuk nandane yigu kainimokpan gerimai. Kumban Job ogat amunari kirobon ye itku kane kanembet God ye weng ya wengambiri ye inamenip dorip kowe Job amun iriman. Nima karupku lemku yure kandene meneki wongde mom o angi ye arak dap tere mom kowi mokpan. Kunet lemku kande lem ye doprimbonari kowi maip. Kuananipku kane kane mene awudaranipku dian mo wetmani. Inamen o komo komo kamiwen bikterepon koremku dian keranen. Biknon yeman koremku kat keranip. Kwanigop komarewa wengambiriwenku korobe menime. Ep enaya damanagu ep ande mene bunanga dorip. Ne enaya damanagu God ye weng wengambre gorip awinimo kaimaip dan kui. Aron ma Yesu bet yeget mengkande dan ya yet mon. Nupu boan okyara yanen. Andone balai motot aom aune korip okyara yanande kamiben. Kwane yanibe Yesu ku unukangkon. Kwani kowe yeget mengkande dan bet wene ye ya kak mene ni pande yet ni wen. Koroge, korogai. Nopko, aku beranda muki. Kwane Yesu bet tembene nu wip okmodo wip ya yotot mo yet mone ogip nu wip ku yewenu keren. Yip anamandigu kuna. Kwane yigu pinange yet niwen. Nu wip okmodo wip ku yeweng wengamrani mokowe karupke kane ki andiwen. Kwane Yesu yom jeget mengande dan yom ku kereri ambip kinja ambet wene bowan jara keresen ambip kinja ya niwen. Kwane Yesu ku parai motor ambet bitya yarodorone karupma awat arewambet ipnenon je karupku yeya monon. Yesu gorem burudandon arimbet ye God ye mingi. Epku nea komo kamandevet, epku nea yevet kawe mon maruwap. Ewaningo ku kane. Kadarep. Yariman nutyaku tem kongdem jiri wene dobrime andap. Ebet awon nidem om wene awunime andep ko awunem. Kwane awat arewaku karup yeninde mombet angkaderenip awon yininde mom awuniwen. Kwaniwe awon ku angkokat angkambet kirok monewene bowan okiri bupke konyok ane tukniwen. Kwaniwe awon jarian ku wetmekorip kapan mo winiwen. Kiage koronde wene. Nup tomonde wene. Nuoga tiage wene. Nup jago tomonde wene. Awat arewa angkaniwen je karubet yet mon. Ep kunaya wanane pu. Ep yoman wanandamin ki e andep ko ep yom wenem. Ambio miga wene. God pet ep ya komarwa keron ku dande. Kwane Yesu bet apaso dan warayo ku bindore town ma Betsaida ya imbet mo winiwen. Kumban kadare ku yigat keriwen kowe yeyo man winiwen. Kwane yembet ji ya ku pende kore God pet koro kre oni yeweng tandor. Opun jambet Yesu ye karup warayo ku ye yip ya menenip yet niwen. Kiage opon kowe kadarep ke yetmep ko wenanip kambong dia dia yip ogadanga anga yip ya animanip tangimbonip ku onmime. Kadarep korem kuya ku karup 5,000 ni warep. Yipet jiwaniman bangandip ko anime. Kumban nup ku omango yip onajo wip mo. Kwane Yesu bet omango yip onajo wip ku bene ambit ari wet me kore got ya eso andon. Yariman nup God. Animan ke epet nup ya bangande ben kowe ep ya eso andu. Kwane ji korem ku ane jimin mo kariwe kabet warayo penip animan ambong ambong ku be dewene kaberaom kabungiwe ambon mo bire wonon. Aron ma Yesu ku yembri mo kuri kamene ye ketmengande dan ku ye yip ya miniwe yembet yiya ka mondon. Yimbet neya ku kane andi mai. Yenambet ku Yon Baptist man andiwe, yenambet ku Elisha andiwe, angkon yenambet ku prophecy man ma kurinjiri popnon kumbet, iga dembon ki ande kamiwen. Angkon yip kude, neya ku kane andi mai. Ep ku God pet kirona menewen man keresu ki. Karup yena aya dak maip. Negu durut chebet jemon kandani. Korok pet kananga karenip nene gowanip. Kumban aronayo mi marimbet iga dembene watkerani. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Yipu kanembet ne yoman mananen? Yariman, newep yoman yerepanin. Kumban itruku wene ne arian jadande korika. Karup kanembet ne garup kere ne deme awinon kumban. Ne garup keron ye yoman anuk yiri kerek ne iga mendo panen gu God bet koro kere oni yeman ye deme awinigu korem yiminban. Kanembet ne yoman manandamoka ye garep ye inamen gu kan kubune aron korem yeman ye garep bopni dobat ye atming kan karine ne yoman monok. Kanembet ye wat keri yega awinanen gu korem bopnanen. Kumban kanembet ne dowat yambet ye wat keri domonanen gu wat keri anam kandanen. Kanembet ne ya karak bopnanen gu ye ya karak onanen. Nembet yipya ke anam yetmendan gay. Yip yena giri dorip ke dukne ipan bet God pet koro kere oni aron ku wetmanip. From its Kwane Yesu mbet Peter yom John yom James yom ku bindore ango anga tane kuri gero konon. Kwane bene kuri kamene ye murupia ku ye kamama kerone ye ep katya ku imak ye nambiri arep kawure kawan mo dangkrong keron. Kwane kuyambet karua yop Moses yom Elijah yom ku anggadere ewen aum ye nambiri yip miniwe God pet ye inamen ongmon yambet Yesu ku Jerusalem aumbet bopnanen ye wengku ye yom dakniwen. Kwane Peter ku komodak men ye wengit ku yegat pan kumbet Yesu ya yetmon. Koroge nup kya dorup ke amun ki kowe nupet kombon ayop mim ongmenapem. Epmanip Moses yemanip Elisha yemanip kui. Kwani we vivom bet wengmo menepene yetmon. Kege nendana yegu nembet kinan kowe ye wengu wengambirime. Panone komokron ko betniwen ku karupyena ya tak mindo keriwen. Yesu avene ku ango angam bet kaminiwe karupma bet pandon. Yetmengandi gorok ne epja ekman ku ne danaya wetmene. Amblom ku mimo jembet mo kowe. Nyambet ep ketmengade ep tanja awat arwaku angkadime andan kumban kwani depan kediwen. Oh, nima karup korem. Yip ko anamani depan dan wap katan ki aron komo yip karek migara wetmanin. Ep tanagu keyane mene. Kwane Yesumbet awat arewaya yet me anburek kore tanaku ika awutkiya konon. Aron ma Yesuku kuri-kuri kamone yeket mengkande dan ye karup mambet yet mon. Yariman kuri-kuri karagu nupya ket mengkande. John bet ket mengkandon kamune kui. Wamune yet mime. Ambe ewaningogu karatmo ande kankonup. Ebet koro kre oni yemangu munuk. Kibike nupto biriye animangu bangandembere. Kane yambet nupya ambarak miwengu are nononda anduwen arepku. Kwamune ebet nub ambarak mi yagu are nonondande. Kwane ambarak mani de andi ye kiwan ari nub be nongopap andime. Kotya kawe ande kamone. Kamonanep ku kaptanen. Onme. On manep ku godpet koropeptanene wet manep. Ambongo ya wange. Wanganep ku godpet epya nandanen. Karup korem kanembet kamunanen gu kandanen. Kanembet onmanen gu wetmanen. Ambeya, danambet okchiri on kawe ande kamoptanen gu komumbet konanep. Nin arut nin bet konanep de. O danambet on vini ande kamoptanen gu kakpet konanep de. Kumban. Jiwambe ewenari doren gu yip inamen burudandene kane kanembet yeya kamunanip ku yekingin karatmo kondanen. Kowe nembet ke yet mindan gei. Jiwat keri yedowat animan awene o ep karawene ya menen baraip. Wat keri ya ambangi yedemegu yemon. Animan momban o ep kat momban. Menime. Ayari ongu kap kipingenip yopku wane be animan ambiwom winimokpan. Kunet, yipku God pet animan bangkadiman. Kumban, God pet meniman gu yipku barang darewop. Ongu barang embeng. Yipet kuamune menembiri maip kumban. Kwane aronawa mimo kande ye watkeri ya dabok nahiban. Kowe? Komandiwet barang yena korem ya menembiri maip. Nongwung bore venen gu wetmime. Yiwep kat ku yigarep ma ongmimokpan. Kumban, kumka manimanandep ye King Solomon gu nongwung amun yeman kamune arep inwarindo. God bet nongwung gu manimanandewip ongmiman. Kumban, yigu barang embeng kowe, kibikmo yejere awari dowan keriman. Kumban, yipku barang dare wop God ya kowe, yip ya God pet ongme onembiriman ki. Yip anamandigu embeng mo kowe, dare wop kerime. Ana mandimbet ango ya yaguri vene ande yet maniwa kwananum. Aron ma Yesu bet ye ket mengande dan ya kuruwenge yet mon. Det mobenago ambarak mo andi yeman gu ye mondangon. Kwamune arewagu dembiman gumban. Kanembet kwamune arewa game andan gop kwamune dembiman yegarup ku durut yebet arewa ye ya manane. God ye onimbon gu komarep. Kugu at mastet yo warep. Karupma bet kanvene ye mongo bonanga kibinone dembene at kerone ayari onbet ami yenbena biben kwamune arep. אני לא מבינה את פשר המשל. Ep komande dagot pi mep tan yom, ambarak pidan jena yom, ibo niwani. Doktagu dangayong dan ban bob anigadan ji dowat arepku, ne manan gu yorok modan amonombime andi dowat ban. Ambarak midan amonombime andi dowat manan. Godbet korok kere oni dowat ambo ban. Yip unaip, yiwambe yedowagen gu yembet koro kere oni bon gu yip ya kondanda men gowe. Yip barangu nekwane kamboknom dan ya bangandime. Kwananip gu dowan geran ban je ot paus kandenip. Dowan geran ban je oramot ewe naom nongo panip. Kuyom gu komombet ma moraran ban. Yip mimyop gu yip oramot kuya dangon ya keranen. Kuyom gu wonong ma awat arewa yip ipnendone yu angurom gono gu nikpon kowe yaro yorok mo dobirinde ban web 18 yip keren. Wonong kupya yimin ban geron gu God pet kan goraron gi. Yariman bet omewone amun geran ki yariman janingo kan gomen. Umban kuri-kuri onon je karubet Yesu ya kongeno. Web 18 ip ye dabab kudowan ki yariman ya kubem. Aron kungi kudeme aron kowe. Kuyambet ku mene ongi yema. Kuri-kuri aron arimbet pan. Jip ku adit midan gi. Jip korem ku kuri-kuri aron arimbet. Yip dinggan gu dut mungge gorip bebene ok bangandi maip ki. Wonongge yugu seten bet jeng bendon gu web 18 ip keren gowe. Anam gu sabat aron arim bet yu yimin ban geron ya ong migu yimin ki. Wane Yesu ku andowe wonone kuri-kuri korok ma ku jeya ka monon. Ketmengkandi korok amune komogerenit wat keri aron gorem jeman kandanin. Komandebet neya amun andep karup kanembet amunipan. God mo amun. Amop ku epkat. Nenem gamap kumka kumanayap yitbap ep ambeya enaya ya mene wengambere. Ne gewet keran jambet amop korem ke abinan. Kumban inamen mimo kuyip wananep kumbet. Wene ep kiripman gorem gu berenge gorep otku kamboknom dan ya bangande korep neyoman mene. Karup ku jiripman je monip kowe min ku pipan geron. Jiripman je mondan gu God pet koro kre oni yemanaom aomni gu min joptot. Kemo nidiro demaom aomni ye joptot arepan gi. Kane gu jimin ki. God pet manen dan ban ki. God yarom kono yam bet mo ku yimin. God ye oni man ku komo aron arim bet mananum. God bet koro gre oni yeman mini ye kiwan gu yiwindo pet wet maipan. God bet koro gre oni yeman gu yiwi puyo monon gi. Aronari mananun gu yipet karup ye mingi yaron keruko wetme mande menanip kumban. Kwane kamanip ku yaron arimbet yip ku wet maiban. Karup ye mingi iga mananen ye aron gu ima garep yuranen. Kowe nima karup korem wetmenanip. Kumban ipdruku karup ye mingi gu durut yebet yemon kandanene kipik dorip dan bet unegaranip. God ye amo weng ya bet ku wongi ambong embeng mana gunet ma bikni depan. God ye wengu dowan geri depan. Yimbet wet mi wen gu profesi danip king danip ye mon wet madami wen gumban kwanindo. Nopko komoga manop. God ye weng wongon yambet amop ku guna. Ep jariman God ya ep mimjob kumundinip ep inamen kumundinip kwane mimjob dowagen kene. Magu ep diadorip dan ku mimjob dowagen kende. Anama waman ep ku wat keri gandanep. Kane kane ya ku ne diadorip dan andanin. Karupma Yerusalem arimbet Yeriko ya venene yegu yitbi danbet avinenip ep kat biringenip aye gowiwe bopne wandone winiwen. Kwane God dore Yudan dore wechiri do biri ye karupku kiwan gumbet monon gu awanenindo devene burudandon. Aman kuri awandi karupma ku kiwan gumbet monon gu awanenindo devene burudandon. Kumban Samaria man gu kwane kiwan gumbet mene karup angen ya wetmene gore mimjob kenon. Kwane ye ya venene mura yip bunene ep kat baratpet ongmenon. Kwane gore karupku nende ye dongi ari kowe gore nen vene araben do biri ye ambiwom kowe gore one kenon boron. Yibet menipku ayiwen ye karup ya gu kanembet ye dia doren ye karup keron. Ye ya awanenon ye karupui. Vene kwamunon arep kamime. Wengma gei korondip ko dana yagu neya menepime. God ye onim bonaom gu dana geyarep keribendan jimangi. God ye onim bonaom aunandamip dan gu dana arep keraipan gu aunaipangi. Kanembet naningo yambet dana geya kupenanen gu neya kupewanengi. Kowe yip kuyom gu kanembet karupji indo warimbet jiri keron gu yegu God ye indo warimbet ari kerongi. Yesu ku mene Jericho dia na don. Kuya ku indop tut ye karupma kiwan kepet ari tibone ot kawime ande ek men. Ku komo kelon ko Davi me. Yesu Nazareth man ku menen ki. Yesu. Yesu. Yesu David ye abo ari neya mimjob kewe. Ep dowagen ku kuna nembet ep ya komo keruo kandewet. Jariman nendowagen ku wetmandit. Kwane wetme ep ku ongmongi amborom ku ep ku anamandep kowe. Yimin mo wetmin ki. Ana mi kerek nain ki. Kotan gokan gonen. Kwane Yesu ku Jerusalem ja wonone taono mip kambong kambongo mip ja got ye onimbon ye dowarip popni ya buruda ande bindi ye kerekmen ye dowarip ketmengaden mo wonon. Yeriko om ku karupma janingo Sekayus ye ku jirip man ye monit kwane tak ot bidan yikrok ye ku Yesu wetminande kamon kumban ye ku dukmen kowe kadarep yikrok ariku burudande wetminde ban kwane ye ku wene at arimbe dane Yesu wetminande danon. Sakayus kirot kamene kibike negu ewambi wom doparanin goe. Nambi womo. Kedi ne yirip man gu andok pe angara gu kambok nondan ya bangadanin. Kwane kane ya birane amrak man gu kakman nongo be kaningit inenanin. אני לא מאמין. אוחז יחזיר את מה שגבה? לא ייתכן. Kipike ana mandon gop God pet bopni yagu buru dande ne dongi. Yegu Abraham marep ana mandon gowe. Negu bopni yagu buru dande bindi dowat manan. Wengambirime, nuku Yerusalem ya wunupki. God bet ye prophecy dan ya dandon gop karup ye mingi ye dowat wongi wengu kwananengi. Kwane yegu awinenip judan ban ya kondani we. Jimbet yeya damanganenip, amkit benip, kamok dat menenip, nong yikchik pet, wangenip ayegwani we bopnanen. Kumban aron ayop mi marigu bopnanen jirimbet iga dembanen. Yesu ku yedin wene Jerusalem ja nandok wonon. Kwane kadare pye yoman wini maip dan ku kot ja ku be kom giwen. Kingke yariman jambet kemenen ke amun garunok. Ewen ariku yewenu mo kere got ja ku nambiri mo karundok andiwen. Kwane Farisi dan jena bet nima karup jiwe rangkam bet Yesu ya yet niwen. Ket mengandi kolok, iya yet mende kwane dak mai. Iwari gerani ku, bot pet ne ya ku bi weng kom kani. Kwane Yesu ku Jerusalem dia menene sidi ku wet mende kore yudowat amengamon. Kup dore go dore yewenup yeman kupya kibik menen gumban kupkat kerindo kowe kupya biknon. Aron ku mananun kwane kup bondan bet kup nimagarup ku monmaranip. Ku ambip yen biwen ye bot ku korem ben kirat manip. Korem kamanen ke amborom ku God pet kupya monon yaron ku wetmewen kumban kupkat pan gerewen kowe. Kwanonde kore Yesu ku kuri boyam bip tare wopya wonon. Ote kuri boyam bip ku perengi imbon yeman keriwen kuri yeman momban. God ye kuri yambi pu jibet amonom be jitpi maip dan ji ambi warep kerundi wengi. הוא מתקרב על החיות שלי! עצרו! עצרו! Kadarep ku ye ketmengandi ya wengambre korip binange ye yoman wanandamip kowe. Kodore Yudan dore we chirido biridan ji korok darewobip Yudan ji amop ketmengandi danip ku kuye wengambre korip yeya aye koem andi ye kiwan onmiwen kumban ji ku kiwan ma wet mindo. Kwane jimbet tarobidan jena jet miwe yiku karup amun arep adit me miniwen. Yidowagan ku Yesu ku weng arewa ma tak manen ku awinene korup nen wene kavena Pilate ye dingi ari konem andiwet. Kwane Yesu wet mone wonong irip kambok non ku murutkop embeng ayop pe mene ot nongkobimbon aom nongkoben. Nembet ke anam yetmendan gei wonong irip kambok nom ge murupkop ayop mo nongkoben kumban yugu yiripman yemondan ot nongkobiwen ku burudanden. Yigu ot yemon kwane dangon kumban yugu ot korem kwane kowen. Neya yetmende ep kukane jalom kono yambet kwane kamep. Iptruka mundako yetmeime. Yon je baptize kerundigu God yambede karup yambede. Komandanu God yambet andanu ku komo yipkop John ja wune gariwen ande yet manen. Karup yambet andanu ku nima karubet nup ya yani yeku God je karup andi mai kowe. Kuna yambet ku nukarpan. Negangon kane yarom konombet kuane ambanggain ku dandain ban. Kwane Yesumbet kurwenge nima karupya dakmon. Karupma yemongo ponanga nong yop kap kipingon. Kwane gore mongop oni dan ya yop yenagu neyi bangai mamime andi yebeng ongme gore aron dobop wonon. Nong yopi yaron gerune yarimangu ye demedan ya yet mona ye nong yop bok winiwen. Kwane mongopon oni wendan gumbet yaro deme karupmagu an bandenip ma aye bob kowenip ma bot per ayenip kamiwen. Kwanibe yariman bet yetmon. Kwani gobe kipike komo geranin. Nedana nemim job kenan je karup yetmago wonok. Kwananin kumbet wengambere nanipki andon. Kumban yigu karup wetmene gorip yetmiwen. Kege yariman ye mingi. Mongo ponke yeman geranen gobe aye gowanupku numan mogeranupki andiwen. Kwanande gorip mongo ponaumbet wene aye koiben. Kwani gobe nongjop yariman gu komo geranen. Yembet mene ji ku jengat me gore mongo pon gu kande mongo pon oni maip dan jena ya kondanen. Kowe God yeweng wongon ke boyambip yen bidan bet bot kan grariwen gu amun mo yen bi ye donga bot kerongi. Andon ku yewengit ku kuna kanembet bot kwari kombaranen gu ayene kurup keranen. Kwane bot kumbet kane ari kombaranen gu benganen. Getmengari golowe nupkat epku anamo getmengarene eptak mep. Epku nima garupya kane ande ambengaban. Anggon epku God ya dobi kiwan amun anamo getmengandi map. Kowe tesaya takot kowigu yolok mo yamande arwade. Ot murupkopku neya korok pime. Ke kane ye koro kuruwagi aningo yip. Kwani gobe saisa yeman keroka saisa ya banganime. God yeman keroka God ya banganime. Kwane flower kapainge obo karindo je orok aron itruk ari keren. Kuyaron ku Yudan gi burudandon orok yestipi mana aje nenge animaep. Kowe Yesumbet Pita yom John yom ja jet mone burudandon animan nekwi dowat winiwen. Nedowagen darewop ku burudan don orok jip yom ke anup ke wanegorit durut yebet kandain andit. Kedi, negu angon iga ke ye orok ma anain ban ku ane bene anam it keranen gop. Kwane Yesumbet kabus na ande God ya kuyedowat eso andon. Nup yariman God, oke nup ani dowat kondewen kowe eso andup. Yipku kabus ke naande anime. Kedi, nembet yipya ke yet mendan gei. Ne angon iga nong jobambot oke iga anainban kuane bene God ye onimbon mananun gop. Kwanande kore yembet bread kande kuyedowat eso andon. Nup yariman God. O maniman ke nuwani dowat kondewen kowe eso andup. Kege ne it. Nembet jiptowat kondangi. Kwamune kamima mime. Neya meni yedowat. Kabus keye oke God pet amo weng jep ongmon. Ne kan jambet. Jip kuya karup mimgu ne dowat ambodanganengi. Yegu ara keya ne yip yagei. Negu God pet komarewa yet me kowon jambet ambanganen. Kumban kanembet neya ambodanganen gu dabap darewop kandanen. Kwanandone yeget menganden dan ku yigarep epte nede kame kamobiwen. Yip kuyom kanembet ari keroka danarep kerok. Kwane koro keroka yena yideme abinimo ye karup arep kerok. Kanegu ari arak ya dipen ye karup de o anima nekpi ye karup de arak ya dipen gumbet ari gui. Kumban nejip ya kemom manan gu anima nekpi ye karup arep kereni manan yirimo gui. Yipku neya dapap mene bon gu yipet awabiwe doparan. Nambe mbet arom kono yip on imbon yip banga won kowe yip kangon nembet kwamune arep bangandan. Wonan ingu yipku ne on imbon aum ne arak yambet animanip ogip ananip kwane one wengjundanip ki. Kanember ambodanganen. Simon, Simon. Seten bet yip korem kombon ka mopi dowat God ya yiminde ande ka monone e andon. Kowe, ewana mandi ya kondap ande kuriguri geran. Angon iga neya amonombanep ku ewangot miya ya yi anamandi aromne awande. Yariman ne ku ne kwan kowe, ep yom ne yom yen bandani we duknanup ku yimin ki. Pita, ayam gom kan ban bet ep ku Yesu negat pan ande dak me ayomim geranep ki. Nembet barang ipan winime andane winiwen gu barang ipet net andiweno? Yi yimin mogi. Kumban, hipike yipku ot pausip o menip keranip ku ben jarime. Kwane kerewang monime. Kwane God ye weng yambet wongon gu yegu amop dokpidanarep dabap koniben. Kwane wongon. Yariman, kerewang ayop kei. Ku yimin gui. Kowe Yudan ji koro korok pet Yesu aye kowem andi ye kiwan yem jep nup nan kamiwen. Kwane Yesu ye ket mengadendan warayo wip karupma Judas Iskariot ku saiden bet ipnenone koro koro hip ya wenene yembet Yesu ambodange nende jip ya kondanin ande yet mon. Kwane Yesu ku yegop ta ande siti domonde wene ango orif ali danon. Yipku Ambarak mi yagu kombaraip ye dowat kuri-kuri kerime. Yudas Iskariot ku Yesu ya ambo dangi dowat silva ot murut kop tedi yip kandon. Yesu ku nima karup ji ambarak mi dowat pet ayani we bop nanen jaron mananun ku jegat keron. Kwane Yesu ku kuri-kuri kamon. Ambe. Kege ep dowagen keroka. Neya durut yebet je dapap ke monon ke ep kakande. Kumban. Ne dowagen jambet pan. Ep dowagen jambet kerok. Kwanandone engju ku ewen adimbet kubudene ye ya awanene arom kono konon. Kwane Yesu ye ninde maom ku min jimin ban keron kowe arom kono mo kuri-kuri kame boron. Kwane kame ne nimin ok ku umkan arep owatiri kiropon. Kwane kore yeget mengkadeni pia wene wetmon ka unuk tangiwen. Yip kumande unuk dangiwen, dembenip ambarak mi ya kombaraip andi ye dowat kuri-kuri gerime. Kwanaipan ku kombaranip ki. Judas. Epu karupye mingi ya mandamu kenane pumbet ambo dangane wo. Yariman nupko kerewang gembet janu wo. Ai, kwanega maip. Yesumbet teme karup ye kenot ya patmene kore ongmon. Negu bondan ji korok de, yip komande kumani be miniven. Negu guri-guri boyambip ku om dopiri main kumban, yip ku kuyambet awine windo. Kumban, kiperep ke yiwaron keren. Kwane kuyambet yeget mengkane dan ku Yesu ya koronde kirok mone bene piwen. Kwane jimbet Yesu awinene korip nen bene ko dore ju dan dore be chiri obri dan ji korok tare wop yambi wom nen biniwen. Kwani we Peter ku jiyo man diam ban anuk pet wonon. Ananang midan bet Yesu ku nen bene nip ye ya yu dan ji king ande kamangkaniwen. King ye padobob kei. Nup king epu nupe buldanda wo. Kwane Peter ku mene amotia dobron. Kwanone deme wonong bet mene nu diam bet ye murupia wet menen. Kedi karup ke ye kanggon Yesu yip ki. Wonong ai. Yegu negat pan. Ananang midan bet Yesu ya damangkanimo kami ben. Nupku ebdap terem jiri dorupi. Kude kagma ya kangkona wetne gupe wo. Karup ma bet Pita wet menon. Ep kangkon ep yom ki. Karuai nei pane. Kwane awa mimo arep kere karupma bet yetmon. Anam karup ke Yesu yom yarebiwen. Amborom gu yekangon Galili man kowe. Karuai ebet kudak mep ku negat pan ki. Kwane yariman Yesu ku amonon be Pita ya wetmenon. Kwanone Pita ku yariman bet anu kwane danon ku kibik amnom ayam komgan ban ku ep ku neya negat pan andimo kame ayo mim kerane ki ande yet mon ku ika menon. Kwane Pita ku wene bunangam bet ameng dare wop kamon. Kwane ananang midan bet Yesu ye indop ku kepengge nip ajiben. Profesi weng yetme kane bet en bandon. Kane bet en bandan en jan gogu yetme. Kwanai wandani yeku weng yundi korok yer nambo ari nenwene. Yudan ji weng yundi koro ku mimja mo kariwen. Yesu ye kangdot weng wengambri dowat. Epu kot pet kinon man keresu keroka negu kui ande yetme. Nembet yipya kwanandanin ku yipku nebeng ya ana mandaipan. Kwane nembet yipya kamundanin ku yipku neya ina andaipan. Kumban kibik pet arigu karup ye mingi negu arom kono darewop ye God ye dingi wiwi angambet dibaranin. Kwani kowe epku God ye mingi yo. Eyoke epku yimin yetme even negu kui. Kowe jimbet yet niwen. God janingo mon marone wenga burwen ki. Anam ambrak mon kowe aye kowi ye ukum kiro panen kumbet mo jimin ki andiwen. Yeka yet mone wenga burwen kowe ye daba wengu konem. Eyoke yegu pare ripya ne dwenem. Kwane jimbet Yesu ne ndore Pilate ipya viniwen. Karup ke yage komo daba wengoniwen. Anam ambarak mone wetmuwen. Yembet ketmengandene nup nima karupku kiwanapton ariben winiman. Karup ke ye ambarak miku ne mawet mindo. Yembet sesaya tagot kowimbanande yetmene ye arep yegu Gresu kingma andiman. Kingo epku Judan ye kinge. Eyoke epka guyet mep kui. Kereri yambet andowe ketmengaden mene keya kei. Keledi yambero yegu keledi mande. Kwani kowe yegu Herod ye arom kono tapterem jirimbet topiri yeman. Herod ku Jerusalem om toren kowe Yesu ku yeyanen winime. Kwane Herod ku Yesu wetmene kore ku bon amborom ku arondo bob ku Yesu wet God yarom kono wetmi yeman ambangko ko wetma ande kamon kowe. Aron yemon ep weptande kaman. God yaram kono wetmi yeman ongmiku epkaro. God yaram kono wetmi yeman ongmepko wetma. Jeka mama kami yeman ku kame. Ne kologe yeku nima karup korem ben kiwan apton winiman. Yegarep neku king ande yetmon. Karup keyo yeku kingo. Kwane Herod pet Yesu ya damangkanon. O ne king mani mana de wip. Nawon mo an bandi me. Ika palet ya nen winime. Ogat ke ye oni yeman gowe. Karup ke ye ambarak mi mawet mindo kowe, ye ku aye kowi ye man ban. Kowe ye angkurom wangi, ye ukum konanin kumbet mo. Nup orok ponari ke, epet wi karup mimo, nen bunanga kowi ye man. Rampasku domol nepko wonok. Karup ke aye kowi ye man kui. Kwane Pilate pet yet mona Yesu ku nongjiki pet angkurom angka wang hiwen. Kumban jimbet kwane ika nawon mo kom kiwen. Yesu ku aye atming ari kowiyeman ande kamiwen. Kowe Pilate ku ye inamen ku korondene yidowagen kediwen ye karup arewa ye ku nen bunangka kowon kumban. Ananang midan ja yetmon Yesu ku yidowagen jambet ukum konime andon. Anganime. Koredime. Anganime. Irinambani vinime. Koredime. Irinambani vinime. Anganime. Yaro dembe. Kwane ananang midan bet Sirin man janingo Simon ku awidene korip Yesu ye atming kankarine wonok ande detmo beniwe kankarine wonon. Eman dorone biniwen. Anganime. Diman ariu anganime. Nima karup ye mon ku Yesu ye yoman venip. Nima jena ku mimjop kowe korip Yude nip amen kamiben. Yariman eptawat amen gamup. Oke ane yariman okane wa. Yerusalem nima. Nedowat amen gamaip. Yip ka yip do warip, yip dana ye do warip ya amengamime. At awoye warep ne ya kwane kwamip kowe. At ko garep yip ya gu komo kamanip. Anganime. Iri nambene winime. Anganime. Imunaip, anganime, anganime. Imunaip, anganime. Iri nambene winime. Anganime. Kwane Yesu ku atmingja bagumbet tare korip kankone maniben amop tok pidan ayop kangon kwaniben kowe ko cheweng Yesu ya ku anamikron. שחררו חבלים! Ambe, yimbet kwamip ya are nononda andunde, yimbet kwamip ku yigat pangowe. Kwane koro pet tamanganiwen. Yeku yena ya awandiman kowe, yeka harep jemeret awanenoka. Kwane nima karup jena ambet ye ya tamangane yet miwen. Epku got ye mingi keroka, atming arimbet koronde kamene ya ande kamiwen. Ku de king jeb kate go towan. Kwane yeb kat ku ananang midan bet nekwe nip eb kat mimo karup mimo bet kandimo kami wen. Yesu ye atming ariku keregip kege yudan yi king ande wong giwen. Kwane ananang midan ka ngon ye ya damang ganiwen. Ep ku yudan yi king geroka ep karep ebanen bob ni yagu awanene yo. Yimbet wain ok tere wip anok ande kan koniben. Ep ku keresum ban gowo, ep karep ep meren awanene ya, wane nuwi bopni ya ku awande ya. Ep ku God ya unindo gowo, ambarap ku en kumban, ye dowan. Yesu, ep onim bonom, mene koro kere on epka, ne ku nononda duwap. Nembet ke anamo yet meptan gei. Kipike ep ku neyom amun bonaombet do paranupki. Kwane aron gop korune, kumun bet ogat korem ku kebenon. Kebenone kwane wene awas ayo mim dowan keren. Kwane kuri boyam biptare wop ninde maum ye ambongodem ja kebeni wen je tabua nom kono ku biringe ayop keron. Ambe. Ne wat kerigu. Ep ya. Kaptan. Kwane Yesu ku bopnon. Kwane ananang mi koro ku komare wakamon ku wet me kore go tianingo kan konon. Anam go karup ke jorok me karup ki. Aramatia man ma Yosef ku wengjundi dan ye karup ma. Kumban ye ku koro korok kenambet Yesu ayemande dak yuwen ku ye e andindo. Kwane ye ku wene Pilate ya kamono ne e andone Yesu ye bob it kandande bonon. Aron ku bonandamun kowe sabat aron ku andowandamun. Kwane nima kereri yambet Yesu yo miniwen dan ku Yosep ye yoman wenenip bob konombon ku wetniwen. Aron ke Sabat ye nekwana bi aron. Kwane yi ku Yesu ye bob it kumom komarewa kowone angimbron ku wetniwen. Kwane yi ku ambiom wene korip paip amun yemanip bob it ya ambeni yemanip ku nekwiwen. Kwane Sabat aron ariku tibre yi kiwen. Kwane sande ari amgi moka embet, nimaku baip amun jeman nekwi wen ku be nip bop konombon ya wini wen. Wene wet ni we, bop konombon ambongko kebeni wen je bot ku kan boron mo angkanon. Kumban kuyom awuni wen ku yariman je bop it ku wet mindo. Kowe yiku kwane komarewa keron ki ande kerep karap kami we kwane kuyambet karup ayob ji epkat ya nambirimo kumbet mene ji angkara dobriwen. Yipku komandi wet wat doren ye karup jagu bob konombon jam wet ande omip yegu kemumban dembon ki yembet jepon gu karup jemingi gu atming arimbet aye kowani we botmanen kumban aron ayo pim adimbet ika dembanen ku andon ki. Kowe yiku Yesumbet anuk kia kwane dandor je wengu meni wen. Bob konombon ambongko kebeni wen je bot ku kan boron mo angkanon ki. Kumban guyom awunuwen ku jariman Yesu ye bowit ku wet mindo. Kwane enjus ajob i ep katja nambirimo kumbet. Mene nup angkara doperen ip jet miwen. Ipku komandeni wet watoren je karupja ku. Pop konombonom bet ande onmip andiwen. Kumban jiku nima jiwenku anamban andiwen. Nuweng ja anam andime. Bob konombonom ku dowan. Nup jari manje Bob iriban. Kwane Peter ku jaro kaban mo wene Bob konombon jiri wet mok wonon. Kwane Yesumbet yeket mengkandendan ayob ja angkatorone tak mekorip yiku yena ya winiwen. Winiwe netbiwendan bet yet niwen. Yarimanku anam bopnon jirimbet tembon ki andiwe yi ayob ja komarewa keron ku ta andiwe Yesuku minja mokadiwenom dangkaroto boron. Yip ya yewenup kerok. Yip kumande uniwen ku wetmiwen ya ku komande kerep karap kamit ne dingi ya yona ya wetmime nembet kei bat mebe wetmime kingin ku yoma kono ya yipan nege wetmi yip arepan. Anuk yetman gu God ye weng korem ne dowat wong giwen gu anam it keranen andan. Kwane wong giwen gu God bet kinanen man keresu gu durut yebet konenip ayek wani we bopnanen. Kumban aron ayop mi marimbet iga dembanen. Kwane ambarak mi ya koronde God ya amonom biwet are nononda andi yewengu ye aningo yambet ambipkin koremdan ya ketmeng kandanip. Kowe komarewa kamon gu yip gu wetmi wendan gui. Nambe mbet yetme kowon gu nembet yip ya bangandanin kowe Jerusalem aom doparani we ewe naom yarom kono kondanen kop. Kwane yembet bindore wene Betani diambet yedingi kankone jiya amun karundon. Kwane amun karundone Yesuku eben adine ndanon. Yariman bet yip ya amun kerundene yip onok. Arom kono korem gu ne ya mo kawon. Kwana gowe ne karua nima ya kerime andi dowat ambipkin korem ya winime. Awot ki dana mingi kin karatmo yaningo yambet baptize kerundimi. Kwane nebeng koremgu jiya awinime ande ketmengandime. Tedi negu jip do mondainban. Bop konombon guyom gu yariman Yesu ye bowit gu dowan. Atming arimbet bopne kore aron ayo mim ariku bopnon jirimbet ika dembon. Ye dowagan gu jip koro kerandet. Yesumbet yetmon. Negu bopni iga dembi ye ambogap. Angon negu watkeri ambogap. Kane ganembet neya anamandanip ku duknanip kumban watkerani. Yesu bopnon jirimbet ika tembon bet mene kibike web 2000 ibarep. Kibike yeku watoren. Kwane yeku dare wop arimbet yena kore marepan. King dare wop ip inamen indeng andeng ma ma dan aningo arep dare wop ip yaro tobriwen kumban jikorem ku dukniwen. Kumban Yesu ku kibike doren yeku yega mama yena korem arepan. Yedo biri yip inamen ip ketmengandi yip ka ngon yega mama. Jena kore marepan. Ye woni ku ye ka mama. Jena kore marepan. God jeweng om bet yet mon ku ye awan Mary ku karupma yom do brindo kumbet ye wonen. Ye do bri ku ye ka mama. Jena kore marepan. God jarom kono ku ye ari angen. Yesu ku karat mo do brene ma ambrak mindo keron. Korip ja wini ye kiwan. Yesu bet ongmon ku ye ka mama. Yena kore marepan. Nup kane yambet ye ya ep ku nup binde bopni ya burudandi ye karup. Ango nup jariman anda nup ku yembet nu ambrak mi are nonondande watkeri ye pondanen. Yesu atming ari bopnon ku ye ka mama. Yena kore marepan. Anuk jiri ku kot pet ye mingi mimo Yesu nen kowone ogadan ji ambarakmi bidi dowat monon. Yegu yiptowat bopnon. Ye bopnon jirimbet ika dembon ku yega mama yena kore marepan. Bopne kore aron gi ayo mim ariku ika dembon. Karupma ku wamune ma kamindo. Yesumbet yetmon. Negu God ye mingi. Negu bopni ya burudande bindi ye karup andon. Ye woni yip, ye wato biri yip, ye bopni yip ku, ye weng ku anam kwane korokpon. Ke ye Yesu ke kibike doren. Ye doagen ku yip ninde maom dobrene yip ambarak mi are nonondandene God ye kiwan adi dobri yarom kono kondandet. Ye weng ma ku kei. Kane kane dabap dare wop awiniwen gu neya minime. Nembet owongap yit ki kondanin ki. Nembet mogu kiwanip anamip wat keriyip. Ambe ya wananip ku neyambet dangro wananip kumbet mo. God pet yet mon. Nima karup korem ku ambarak midan andon. Ye angon yet mon. Kedi ambarak mi ye deme ye kakman ku bopni. Kumban God ye munop kondi ye man ku wat keri aron korem. Yariman Yesu yambet andon. Kibrep ke yembet ep ninde mom do barande nekwon. Negu kei, negu ambongo ya dopere wangain. Kanembet neveng vengambere gore nandanengu autaranine jeyom neyom imo ananu. Ep ku yemim job do wagan gendi yip, areno nonda ande yip, aron korem je wat keri yip ku wet mandamep keroka ye ya ana mandenep neninde mom dobere ande. Ma adik mi ban gumbet, kwane yet menep God pet komo yet mon ya anam andanep ku Yesumbet ep ninde mom do baranen. Kuri kuri weng ma kei. Tawagan ip keranep ku weng ke kamune arep dak me. Weng ku kei. Yariman Yesu ne dawagan ku ep ku ne koro kere andit. Ne ambarak mi tawat ep ku atming arimbet bopne wen kowe ep ya eso andan. Ep ku ne nende bopniya buruda andi ye karup. Angon ne yariman andan. Ne nende yorokmuman keruwe anam gwanok. Weng dukme nare iga dak manin. Yip dawagan ip keroka wengke kwane kande dak nime. Yariman Yesu ne dawagan ku ep ku ne koro kere andit. Ne ambarak mi dawat ep ku atming arimbet bopne wen kowe ep ya eso andan. Ep ku ne nende bopni ya burudandi ye karup. Angon ne yariman andan. Ne nende yorokmaman geruwe. Anam gwanok. Yesu ya anamande kuri kuri wenge dak mane we ep koro keranen ku Yesu ku ep ninde mom do baranene yembet kwananen ande met manep. Kwane ep ambarak miku are dononda andon ku yip ep ku God ye dana kerewen ku yip aron korem ye wat keri kandewen ku yip ku ep kat keranep. Ep dowagan ku yewenup mo dobrembiri yip yimin mo bangawok ande wet keranen ku aron gi mimim korem kuri kuri weng yambet Yesu yom dak menep God ye weng karat mo kimingenep anam andiwen dan ya dabok ne yonendanep. Yen bon weng ku kei yeweng kunduk mani manande wip ya mendo pembere. Negu yip ya do mondain ban. Kedi anamgu negu aron korem yipku do mondain ban kwane do prembaranin gop. Kwane bene ogat min jimin wandan ungi.